ke mama iqale nini lento yakho apha endlini? Levele phela. Waya kuceba. Siyile uceba wathi uphezu kwena izolo bayile abantwana. Wathi uceba uphethe ifowuni usayofowuna. Kokuhleli phezu kwale nyududu. Khawuxelele uBCM wonke abe nento engenelelayo. Ufuna thini uBCM ngalenye uhleli kuyo because awuhlelanga ndlela ayondlule igcwele isuwa yonke. uBCM kaloku makabone into anoyenza ngalento le yenzekayo apha because impahla yami yonakala apha. And lento ayiqale kwenzeka lento makandenzele inceba akhaze ubone ubana ndithini ndenze njani na. Mama uPaulina Koti ndilapha kwa254. Ndiyanicela bethuna. Ndicela uBCM abone into amnoyenza ngelento eyenzeka ilesuwa ilapha eyadini yami. Nesitishi sesagqabhuka inantsi inhloko yaso. Ndahamba ndoripota kumasipala. Umasipala kakayifaki naloo nhloko yeso sitishi nangoku. Ndine-arthritis. Ndine-pressure. Ndineswekile. Yonke loo nto ilapha kum. Ngoku ndiphipha inantsika elapha endlini. Ndinabantwana abancinci abezukulwana bam. Ndiphipha into elapha endlini ngoku. Andiyazi uba ndingenza njani na. Kuyiloo nto ndisiza kuwe BCM. Ubone uba mawubone ntoni na mawenze njani na kum. Enkosi. Enkosi makhulu. Nabantwana bahlala apha kule nto? Ayayiyo le. Endlibeni